Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, Ndi. Salam dari Kota Cirebon. Salam SKD 9 Kota Dayang. Kammaji kukatutui, kammaji anu itunna. Aule tenamo kapang, rapangku ngai ri kau. Kandeji nanupatappa, angai le'ba' laloku. Aule tenaja kapang nusalasa ri lampanu. Sanna'ji kupassayannu, mangngitu ri sayanrannu. Nakuapami anne sarennu, battu ri kau tonji. Paluli nanukanyame, paina kusalasaya. Tena tungau tasibalasa, empoang anne ri lino. Ka'de'ji nanupatappa, pangngai le'ba' laloku. Aule tenaja kapang kusalasa ri lampanu. Sanna'ji kupassayannu, mangngitu ri sayangannu. Nakuapami sarengku battu ri kau tonji. Nanukanyame, paina tusalasaya. Tena tungau tasibalasa, empoang anne ri lino. Salama'ki para salama', Ndi. Salam SKD 9 Kota Cirebon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.